Aile degerlikleri konkursı. Aile degerlikleri, halqımıznıñ tökülmez canlı çoqrağı. Çoqraqnıñ salqın suvundan qana-qana içseñ, küç qana tartqanını duyarsıñ. Ecdatlarnıñ degerliklerini göñülnen sezseñ, şu topraqnıñ em keçmişiniñ, em bugünkiniñ bir qısmı olıp qalırsıñ. Şeer cemaatını ve mektep talebelerini qırımtatar halqnıñ medeniyeti ve tarihınen tanıştırmaq maqsadınen 2002 senesi mektebimizde Qırımtatar medeniyeti ve tarihı müzeyi musafirhanesi açıldı. Müzey odasında çoq insanlarnıñ aile degerlikleri toplu. Şu predmetler sanki halqnıñ yaşayışınıñ canlı şaatları. Men müzeyniñ meraqlı saifeleri boyunca sizge seyaat etmege ve aile degerlikleriniñ tarihınen tanış olmağa teklif etem. Müzey ekspozitsiyalarınıñ birinci saifesi qırımtatarlarnıñ tabiatnı qorçalav ve beslev kibi adetlerinen bağlı. Halqımızda çoqraq suvı bereket, temizlik, ebediy yaşayışnı tasvirley. Emekdar halqımız öz toprağınıñ inceliklerini, sırlarını añlap, çeşit usullar ile çoqraq közçüklerini tapıp açqan. Şu közçüklerden aqqan suvlar ile yeşil adamıznı çeçeklendirgen, bağçalar ekken. Baba-dedelerimiz er bir kiyik meyva teregini aşlağan ve beslegen. Aşlama bağçalarda ösken er bir alma ya da armutnı dersiñ ki insan öz ellerinen yaratqan. Şunıñ içün Qırım meyvaları ayrıca tatlı ve şifalıdır. Qırımtatar efsane ve rivayetlerine ayrı ekspozitsiya bağışlana. Folklorımıznıñ altın fondunı Altın beşik efsanesi teşkil ete. Altın beşik nesil-nesilden keçip ayat teregini ifadeley. Müzeyniñ esas ekspozitsiyası Qırımtatar musafirhanesi. Mında nizamlı, temiz ev bikesiniñ raflarındaki kibi altın kibi parıldap turğan baqır legenlerni, maşanı, dügün ve meşrebeler, avvançıq körmege mümkün. Musafirhaneniñ esas donatıluvı, set. O eskiden qalğan minderliknen örtülgen. Tobandan yasalğan divar yastıqları ise bem-beyaz nağışlı peşkirnen çekilgen. Set yanında tizilgen urbalar yanında bizge bir qartçıq dayın 110 yıllıq kömür ütüsi baqıp tura. Dersiñ şimdi içine sıcaq kömür taşlasañ, bütün çamaşırlarnı ütülep berer. Odanıñ ortasında tögerek masa. Qave merasiminen bağlı eşyalar. Bir vaqıtları qave sevdaları yeşil qave danelerini şu davul içine qoyıp, kömür üstünde aylandırıp, qaveni qavurğanlar. Soñ qaveni suvutıp, degirmende çekkenler. Qolyapma degirmeniñ üstünde arap tilinde üç raqamını bildirgen tamğa körmege mümkün. Degirmeniñ saibi, endi rahmetli olğan Qırımnıñ Tavdayır köyünde 1917 senesi doğğan Nuri Halilovnıñ aytqanlarına köre, bu tamğa degirmen qaveni pek ince çekkenini bildire eken. Pişirilecek qave filcanlarınıñ sayısına köre cezveni de saylamaq mümkün. Elbette, er bir musulman evinde din odası ya da köşesi olğan. Mında abdestlik eşyaları, kuma, legen, yüzbezler yerleşken. Ondan ğayrı tahtadan yasalğan nal, ayaqqaplar, namazlıq ve eñ evelâ, Quran. Şu on doquzıncı asırlı mubarek Quran Qarasuvbazar şeerinden çıqqan. Atlas parçaçıqlardan tikilgen dülber namazlıq 80 yaşındaki Murat oğlu Ebilüsein ağanıñ aile degerlikleri. Sürgünlik devirinde Ebilüsein ağanıñ anası qorantasını açlıqtan qorçalamaq içün esas işinden soñ geceleri özbek qadınlarına anter tikken ve qalğan basma parçaçıqlarından şu namazlıqnı tikken. Qız. Keliñiz baqayıq, içinde ne bar eken? Mında 1928 senesi doğğan Körbek köylü Horoz Pempe bitanıñ kelinlik ciyezligi. Bunı oña ağası ve babası bağışlağan. Pempe aptege söz bergende bu maramalarnı bağışlağanlar. Qızçıqlar sandıqta olğan urbalarnı kiyip baqmağa pek seveler. Pempe apteniñ torunı kelinlik maramanı kiyip küzgüge baqmağa pek seve. Balabandan balaban aqay kölmekniñ saibi pelvan olmaq kerektir. Menim ögümde 120 yıldan berli nesilden nesilge saqlanıp kelgen gecelik kölmek. O menden doquz kere büyük. Kölmekniñ yanında Dilâra apteniñ qolunen yazılğan mektüp. Keten kölmekniñ tarihı. Men Dilâra Bekirovna 1938 senesi Yalta rayonınıñ Ayvasil köyünde doğdım. 1944 senesi men altı yaşında olğanda bizim qorantamız Özbekistanğa sürgün etildi. Anda 1965 senesi tibbiyet orta oquv yurtunıñ feldşer-laborant zenaatı boyunca bölügini bitirdim. 1948 senesi men Temirov Seyar Osmanoviçke aqayğa çıqtım. Menim Temirqaya Teceli 1912 senesi ve aqayımnıñ bitası Dermenci Fatma 1890 senesi Qırımnıñ Üsküt köyünde doğğanlar. Bir kün bitam azbarğa gecelik aqay kölmegini ve başqa urbalarını qurutmağa çıqardı. O vaqıt o maña kölmekniñ tarihını tarifledi. Men de sizge ikâye etmege tırışırım. Men bu qorantada yaşağanım 50 yıl oldı. Bitamnıñ kölmegini saqlamağa tırıştım. Çünki anam aytqanına köre, o nesilden nesilge keçip saqlanıp qalğan. Bu kölmekni bitam aqayğa çıqqanda nişanğa qoyulğan. O vaqıtları, adetince, qız aqayğa çıqacaqta, aqay ve qadın kölmeklerini mıtlaqa özü toquy eken. Er bir qorantada toqumaq içün tezya bar eken. Qız balalarnı on eki yaşından başlap toqumağa ögrete ekenler. Bütün nişanlıq ciyezlerini qız öz qolunen toqup azırlay eken. Nasıl qıyınlıqlar olmasa da, anam bu kölmekni közbebegi kibi saqlağan. Kölmek, başına tüşken dertlerden sararğan ve insan kibi qartayğan. 1944 senesi menim qaynanam Qırımdan Uralğa sürgün etildi. O facialı künü azırlanmağa on beş daqqa müddet berildi. Yanlarına alıp yetiştirgen şeyler arasında şu aqay kölmegi olğan. Kölmek, facianıñ şaatı olıp, aileni Vatanınen bağlağan bir nişanı edi. Anam aytqanlarına köre, öyle künler olğan ki, balalar açlıq çekken, terek qabuqlarını aşamağa mecbur olğan, amma kölmekni satmağan ve aşqa deñiştirmegen. Müzeyimizniñ er bir eksponatı, halqımıznıñ canlı tarihıdır. Olar aqqında, halqımıznıñ aqqında kibi daan çoq ikâyeler aytmaq mümkün. Aile degerliklerni iç unutmayıq.